Dia daoibh a chairde agus tá fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith inniu agus réidh anois le haghaidh an chéad scéal eile atá againn atá faoi dragún. Agus cad is ainm don dragún seo? Bhuel, Zog is ainm dó! Féach ar Zog ansin sa lár, nach bhfuil sé go hálainn? Agus sin a chairde thart timpeall air. So, an leabhar seo arís, feicim thíos anseo, Julia Donaldson agus Axel Scheffler a rinne na pictiúirí. Arís, tá scéal álainn againn anseo, a chairde, agus fan go bhfeicfidh muid an scéal atá againn inniu faoi Zog. Hmm. Bhí scoilín ag bandragún tráth i lár na coille thiar. Mhúin sí dragúin óga ann ó mhaidin mhoch go hoíche. Thaitin scoil go mór le Zog is thagadh sé gach lá. D'oibrigh sé go dícheallach le réalta óir a fháil. I rang a haon a d'fhoghlaim siad an eitilt ins an aer. Suas libh chuig na scamaill, arsa an múinteoir leo go léir. Bígí ag cleachtadh gach aon lá, a dúirt bean dragúin leo. Beidh eitilt iontach agaibh faoin am go mbeidh sibh mór. Siúd le Zog ag cleachtadh leis go hard os cionn na gcrann, suas is síos, anonn 's anall, go dtí gur bhuail sé a cheann, oh, ouch! Bhí Zog ansiúd ag olagón nuair a tháinig cailín deas. Ná bí buartha, a dúirt sí leis, is gearr go mbeidh tú ceart. Míle buíochas, arsa Zog, faoin bplástar do mo shrón. Slán leat, arsa an cailín, is bí cúramach, a stór. An bhliain dár gcionn i rang a dó a d'fhoghlaim siad an bhéic. Ceann deas scáfar, arsa an múinteoir. Scanraigh mé. Sin é! Bígí ag cleachtadh gach aon lá, a dúirt bandragún leo. Beidh béice iontach agaibh faoin am go mbeidh sibh mór. Siúd le Zog ag cleachtadh arís, bhéic sé leis gan stró, ar feadh an lae, go dtí gur tháinig piachán ar a ghlór. Ouch, tá tinneas, tá tinneas air anois. Piachán nach uafásach, a dúirt an cailín deas. Bain triail as milseán leighis nó dhó, is gearr go mbeidh tú ceart. Míle buíochas, arsa Zog, níl piachán orm níos mó. Is siúd in airde leis sa spéir, abhaile liom go beo! Tá an cailín sin an-deas ar fad. Sa tríú bliain, scil eile fós, an tine an rud nua. Ná bíodh sneachta as do bhéal, déan te é, ná déan fuar. Bígí ag cleachtadh gach aon lá, a dúirt bandragún leo, beidh tine iontach agaibh faoin am go mbeidh sibh mór. Siúd le Zog ag cleachtadh leis. Shéid sé dubh is bán. Suas is síos, anonn 's anall, go dtí gur las sciathán, oh no! Timpiste ollmhór go deo, a dúirt an cailín deas. Bindealán an leigheas is fearr, bí cúramach faoin teas. Míle buíochas leat arís, a chailín atá lách. Is siúd leis tríd an aer go beo. Suas is as go brách. Sa cheathrú bliain ar scoil, is ag na dragúin a bhí an spórt. Conas breith ar bhanphrionsa, an ceacht ba aistí fós. Bígí ag cleachtadh gach aon lá, a dúirt bandragún leo, Is beidh sé éasca breith ar cheann faoin am go mbeidh sibh mór. Seo an jab is deacra ar fad, a dúirt Zog bocht leis féin. Rinne sé a dhícheall ach níor éirigh leis, mo léan. Tháinig cara Zog i leith. Bhfuil banphrionsa de dhíth? Mar is banríon í mo mhamaí, agus daidí, sin an rí! Banphrionsa thú, mo chara caoin? Is ea, banphrionsa Cáit! Bhuel, dreap in airde ar mo dhroim! Is seo linn as an áit. So is banphrionsa í. Wow. A Zog! a deir bandragún leis. Comhghairdeachas a stór! Banphrionsa í siúd gan dabht ar bith. Seo dhuit réalta óir. Bhí bród an domhain ar Zog anois, banphrionsa a bheith ann. Is b'fhearr ná banaltra í Cáit, dá mbuailfí cos nó ceann. So tá sé fós ag cabhrú, nach bhfuil sé sin go deas? Sa chúigiú bliain, an troid an t-ábhar staidéir a bhí ann. Féach isteach, a deir bandragún, ridire a chlann. A bhanphrionsa, ná bí ag gol, tá claíomh agam 's tá géar. Troidfidh mé na dragúin seo is beidh tú is gearr go mbeidh tú saor. Ó, tá sé ag iarraidh na dragúin go léir a throid, troid a bheith leo. Scaoil Zog tine óna bhéal, lig sé béic go hard, Imigh leat, a amadán! Seo mo chara Cáit! Sheas na dragúin eile siar, le scanradh, bhí siad lag. Cé a thabharfaidh leis an lá, an ridire nó Zog? Amach le Cáit an banphrionsa. Stopaigí! Anois! Ní gá troid ar chor ar bith, ná buail, ná réab, ná bris. Tá mise sona sásta anseo, ní theastaíonn uaim bheith saor. Níl mé ag iarraidh caisleán mór ná gúna a bhí daor. Ní banríon a bheadh ionamsa, choíche ná go brách, ach dochtúir cairdiúil cineálta a bheadh go deas le cách. Mar a chéile mise, arsa an ridire le Cáit, b'fhearr liom bheith mar mo dhochtúir dheas ná ridire aon lá. An bhféadfá mé a thraenáil? Muise d'fhéadfainn, arsa Cáit, ach níl mé ag iarraidh imeacht leat. Domsa, seo an áit. Féach, is dochtúir anois é chomh maith. Dochtúirí ag eitilt, arsa Zog. Nár bhreá an scéal. D'fhéadfainn sibh a iompar thart mar otharcharr sa spéir. Otharcharr, a deir bandragún, sin an-phlean go deo! Fair plé dhuit, Zog, a deir na dragúin eile leis d'aon ghlór. A chapaillín, a deir bandragún, fan anseo sa scoil. Beidh féar agat is uisce glé is gach rud ar do thoil. Tá mise is na dochtúirí ag imeacht, arsa Zog, le heitilt thart ag cuidiú leis an té Tá tinn is lag. So féach orthu ansin! Tá siad ag eitilt anois, is dochtúirí iad siúd agus tá siad imeacht chun daoine eile a, ó, a chabhrú, tá siad ag cabhrú leo. Ó, nach bhfuil sé sin go hálainn, a chairde? So sin an scéal a bhí againn faoi Zog! Bhí sé an-deas ar fad. So is dragúin an-deasa iad seo. Níl siad ag iarraidh a bheith ag troid nó a bheith ag dainséarach nó aon rud mar sin, tá siad an-deas ar fad. Ok a chairde, feicfidh mé sibh an chéad uair eile, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as é sin. Slán slán!